C'était un beau matin de juin, un dimanche, ce jour que les hommes ont en commun. Autour de l'étang de pêche de la petite ville d'Egbolsheim, nous nous étions rassemblés pour nous mesurer les uns les autres à l'aune d'une proie valeureuse, la truite arc-en-ciel, ce poisson carnivore, pourvu d'une seconde nageoire dorsale, adipeuse. Mais les événements s'étaient préparés déjà quelque temps avant, lorsque, avec l'éclat soigné de la grande réclame, on avait invité sur les voies de ce monde au grand concours de pêche du dimanche 1er juin, en vue duquel, on l'annonçait, seraient immergés dans l'étang d'Egbolsheim 1000 kilos de truite arc-en-ciel, ce poisson si friand du frais tumulte de l'eau vive. Évidemment, on avait attendu le matin même de ce dimanche, le petit matin, pour procéder à l'immersion de ces 1000 kilos, car il ne fallait laisser à personne l'opportunité de s'en saisir sans nous, à l'avance, au détour d'un vendredi ou d'un samedi, ou bien la nuit. La nuit, cette enveloppe terrible des agissements douteux, dans la noirceur de laquelle des choses parfois disparaissent. Et nous y étions donc, chacun s'installant à son poste, déployant l'attirail de rigueur, la boîte à verre, le flotteur, la bourriche ou le sac poubelle, et nous nous étions mis à la joyeuse tâche, ne prenant encore rien, mais certain que, sous la surface opaque de l'eau, et sous une peau d'écaille chromée, il existait une chair rose qui nous fondrait en bouche, et ne tarderait pas à mordre. Mais quelle déconvenue lorsque, au bout d'une heure, peut-être deux, le temps n'avait plus la rigueur d'un aveu, nous nous sommes rendus compte que les truites n'étaient plus dans l'étang. Personne n'en avait pu prendre, personne n'en pouvait plus voir, et bien que, sur la foi de nos yeux, nous avions été témoins de l'immersion de ces 1000 kilos de truites, il nous fallait admettre qu'elles avaient disparu. Et comment une truite pourrait-elle disparaître ? Non, il fallait se mettre en tête que quelqu'un les y avait aidées. En notre absence, avant notre arrivée à l'étang. Avant, donc, déduction fatale, qu'elles aient été immergées dans l'étang. Scandale ! Les truites avaient été volées d'avance. On nous avait, par le vice de quelque anticipation, grâce à l'ombre d'un doute planant sur le bon sens, spoliés de nos 1000 kilos de truites, privés de l'objet de notre partage, de l'occasion de nos fiertés et du plaisir de notre bouche. Ô pitance, ô sentiments affreux! Un consternant dimanche nous étouffait soudain, comme si les plus lourds nuages du monde s'amoncelaient d'un coup dessus les braises de notre barbecue. Non, nous ne pouvions avaler une telle frustration. La chair de la frustration peut-elle rosir sur les braises? S'accorde-t-elle en bouche avec l'ânette, l'oignon rouge et les gouttes d'un citron? Non, il nous fallait réagir. Nous allions nous reprendre. Nous allions retrouver nos 1000 kilos de truites, envoyer à leur recherche, à travers l'ignominie de ce monde qui se joue de nos sens avec ses mains invisibles dans la joie de nos petits matins, envoyer à leur recherche le meilleur d'entre nous, Rama, doué de l'œil qui voit tous les remous, qui saisit les dessins mal appris de tout dessous de carte. Rama doué des 3 regards, celui qui charme la fille comme la mère, celui qui cligne respectueusement au soleil, et celui à qui on ne la fait pas. Rama a l'esprit aussi fin que le sable, au doigté sensible aux 36 nuances de la réalité, au doigté pourtant assez ferme pour, se réunissant par 5, la prendre au collet, la réalité. Rama dont la paume pourrait vous en claquer, qui pourtant s'adoucit au contour des fées. Rama dont les mains ne craignent aucune brûlure, car il se sait habiter d'un feu plus grand qu'aucun. Rama qui parle le langage de la puissance elle-même, celle du monde, celle qui a tous les noms, et qui sait la sentir en ses moindres humeurs. Rama dont la démarche fait honte aux vieux coureurs, et dont la grimace sincère et s'exprime sans ride sert encore de leçon aux plus aguerris macaques. Rama que la jeunesse pleurerait de quitter, dont le nez allie la plus désarmante naïveté au jugé tranchant d'une épée.
Rama dont les pensées, claires comme les matins d'été, ont fait leur nid dans des intentions sans détour, dans des désirs simples et justes comme la mesure de sel. Rama que ne saurait vexer des taches à ses aisselles, dont l'imagination a les couleurs du ciel, qui embrasse hautement tout ce qui se colore. Rama aux cheveux francs, à l'haleine inodore, au courage étonnant, fermement appuyé sur lui-même comme le roc sur la lave grondante. Rama le plus patient d'entre nous pêcheurs, patient comme la vague traversant l'océan, aussi libre que le vent qui la pousse, et prudent comme le marin qui la chevauche. Rama dont l'enthousiasme ne connaît pas les marées, joie de tous les pêcheurs, dont la seule pensée suffisait à nous rendre le cœur, attirant les regards au milieu de nous comme un drapeau. Rama paraît en bref de 1000 qualités, comme une truite de ses 1000 écailles aux teintes des saisons.